300. Iˉsaˍreˍlaˆ chaw teˇ hpaˍ Yawˇdanˍ iˉ kaˆ lawˬ htaꞈ hkanˍ ve. Yawˇshuˆ liꞈ ka naˉ uiˍ ve 1, ka naˉ 1 te leh 9, ka naˉ uiˍ ve 3, ka naˉ 17 hk'a gaˬ. Moˉseˍ suh peuˬ hk'awꞈ nawˉ, Yawˇshuˆ yawˇ awˬ hoˉ k'awꞈ te leh, Iˉsaˍreˍlaˆ chaw htaꞈ sheh k'ai piˇ ve yoˬ. Oˇ htaˇ G'uiˬsha Yawˇshuˆ htaꞈ k'oˆ piˇ ve, Yawˇdanˍ iˉ kaˆ lawˬ htaꞈ hkanˍ k'ai leh, ngaˬ piˇ laˇ tuˬ ve mvuhˇmiˬ lo k'ai tuˬ awˬ pon, nawˬ ve mvuhˇmiˬ yaˇ teˇ hpaˍ htaꞈ gu hehnˇ taˍ loˬ. Paw hkuˇ teˇ hpaˍ leh ka tiꞈ shaˉ caˆ ta k'oˍ cawˬ taˍ ve yoˬ. Ta k'oˍ oˇ ve awˬ hk'aw lo haˉ pui hk'oˆ lo bvuhꞈ taˍ ve G'uiˬsha ve ka tiꞈ tawˇ hkawˇ keu taˍ ve yoˬ. G'uiˬsha lehˬ, Yawˇshuˆ htaꞈ ka tiꞈ shaˉ caˆ ta k'oˍ oˇ ve htawˇ taˆ k'ai tcuh ve yoˬ. Hk'e te leh, Iˉsaˍreˍlaˆ chaw teˇ hpaˍ Yawˇdanˍ iˉ kaˆ lawˬ htaꞈ hkanˍ tawˆ e tuˬ k'ai ve teˇ yanˇ, paw hkuˇ teˇ hpaˍ lehˬ, ka tiꞈ shaˉ caˆ ta k'oˍ htaꞈ taˆ leh, yawˇ hui g'uˇ suhˍ k'ai ve yoˬ. Yawˇ hui Yawˇdanˍ iˉ kaˆ lawˬ lo gaˬ leh, iˉ kaˆ lawˬ hk'aw naˆ keu ve teˇ yanˇ, iˉ kaˆ yaꞈ la chehˇ ve jehˇ sheˍ ve yoˬ. Go lehˬ ve miˬguiˬ hk'oˆ lo juˇ leh Hkaˍnanˍ mvuhˇmiˬ lo k'ai ve yoˬ. Paw hkuˇ teˇ hpaˍ lehˬ, Iˉsaˍreˍlaˆ chaw teˇ hpaˍ hkanˍ k'ai peuˬ htaˇ hk'a gaˬ, iˉ kaˆ awˬ k'aw ji lo huˉ taˍ ve yoˬ. Awˬ ha awˇ, Yeˍriˆhkoˇ laˇ venˇ paˆ k'ai ve. Yawˇshuˆ liꞈ ka naˉ uiˍ ve 6, ka naˉ 1 te leh 27 hk'a gaˬ. Iˉsaˍreˍlaˆ chaw teˇ hpaˍ lehˬ, aˉ po k'o htaꞈ te leh, Yeˍriˆhkoˇ venˇ awˬ paˇ lo jehˇ chehˇ htaˇ, G'uiˬsha Yawˇshuˆ htaꞈ k'oˆ piˇ ve, Yeˍriˆhkoˇ venˇ chi ngaˬ nawˬ htaꞈ chiˇ aꞈ laˇ ve yoˬ. Nawˬ leh nawˬ ve maꞈ yaˇ teˇ hpaˍ venˇ oˇ ve htaꞈ teˇ nyi teˇ pawˆ hkawꞈ nyi hk'a gaˬ g'a caw toˇ chehˇ ve yoˬ. Behˬ heh ma yuˬ taˍ ve paw hkuˇ suhˍ g'aˇ lehˬ, ka tiꞈ shaˉ caˆ ta k'oˍ g'uˇ suhˍ lo g'a k'ai tuˬ yoˬ. Suhˍ nyi teˇ nyi gaˬ htaˇ, nawˬ leh nawˬ ve maꞈ yaˇ teˇ hpaˍ venˇ htaꞈ suhˍ caw g'a caw leh, paw hkuˇ teˇ hpaˍ lehˬ, a shu yawˇ ve behˬ heh ma htaꞈ g'a meuˆ ve yoˬ. Chaw teˇ g'aˇ le le htawˇ, awˬ hkawˇ bvuhˬ chaweh g'a kuˬ ve yoˬ. Oˇ htaˇ laˇ venˇ teˇ hpaˍ paˆ ce sheˍ leh, nawˬ hui venˇ hk'aw loꞈ e hpehꞈ tuˬ yoˬ, tehꞈ k'oˆ piˇ ve yoˬ. Yawˇ hui teˇ hpaˍ lehˬ, G'uiˬsha k'oˆ ve hk'e te leh, Yeˍriˆhkoˇ laˇ venˇ paˆ ce sheˍ leh, venˇ oˇ ve htaꞈ bawˆ g'aˇ ve yoˬ. G'uiˬsha lehˬ, Iˉsaˍreˍlaˆ chaw htaꞈ mvuhˇmiˬ chi hk'aw cawˬ ve hpu shi mawˇ jeˬ teˇ hpaˍ htaꞈ yuˬ leh, nawˬ hui ve te maˇ hpehꞈ tehꞈ k'oˆ piˇ taˍ ve yoˬ.